Komandu PNTL husu ba sidadaun hotu atu respeitu símbolu nasionál, labele riska letra arbiru iha bandeira nasionál. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, iha sesta-feira ne'e. Nia dehan, sé de'it labele riska letra ruma ba bandeira nasionál, no husu ba sidadaun hotu atu respeita ba símbolu nasionál, tanba bandeira ne'e lori ruin ho raan maksosa. Hakarak informa ba públiku, primeiru, Komandu PNTL husu ita-nia maluk ne'ebé mak bira riska bandeira iha, riska bandeira, husu nia koopera ho PNTL atu aprezenta an iha DICIC. Segundu, karik maluk balu hatene paradeiru husi suspeitu ne'e, bele informa polísia para ami halo chamada ba nia, se nia la mai. Ne'e krime. Ne'e krime. Dala ida tan, la iha autorizasaun, la iha toleránsia ba sira sé de'it atu riska ka atu aumenta logo ruma husi bandeira nasionál. Tanba ida-ne'e regula ona iha Konstituisaun RDTL, ninia kór, ninia medida, buat hotu-hotu iha ne'ebá regula hotu ona. Ne'ebé la iha dalan ba sidadaun, kualkér sidadaun ida atu aumenta ka inventa buat ruma iha bandeira nasionál. Berlaku ba hotu, ne'e mak ohin ha'u hatete ona, ami agora daudaun buka hela maluk balu ne'e. Primeiru, maluk balu karik rona mensajen ne'e, nia aprezenta an iha DICIC. Maluk ne'ebé mak viral iha média sosiál ne'e, husu nia atu aprezenta an DICIC. Se la aprezenta an iha períodu loron tolu nia laran, ami mak sei buka nia. Nia parte mós husu ba sidadaun sira ne'ebé gosta riska letra arbiru iha bandeira nasionál ne'e, hahú husi ohin ba oin, tenke aprezenta an ba DKN. Se lae maka PNTL tun direta ba buka sira-nia paradeiru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.